Mang, kopi, Mang. Kopi hitam atu. Oke, siap. Sama, Mang, kopi hitam satu. Dua ya berarti? Ya tuh, Mang. Kopi juga, Pak. Kemarin minta maaf ya, dikira pengamen, kesiram jadinya. Iya, nggak apa-apa. Sudah biasa. Nih abang-abang kopinya. Aduh, panas panas. Wih, mama. Terbaik. Udah biasa. Stop, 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 stop. Eh dah. Tadi gua udah bayar ya, pakai UiPay. Oke, terima kasih. Jangan lupa bintangnya. Siap. Jalan dulu ya. Oke. Woi bro, Weh, John. oh, mana kabar? Ngopi dulu, ngopi. Pesan dulu, pesan. Mang. Mang, kopi. Oh, satu lagi. Oke. Alhamdulillah. Gimana, John, kabar? Kabar gue mah baik bro, ya kan? Ente gimana kabarnya, men? Alhamdulillah, John. Baik. Nih kopinya. Hei, gila mantep. Panas panas. Ayo dah, Mbak. Buruan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Oh, abang lihat. Eh, Bang. ya Allah. Dari mana lo? Bisa aja ya. Dari mana, Pak? Masih kenal nggak? Iya, si Ucup ini ya. Ade yang Iya, adik ketemu gede. yang kecil yang main di tabunan. Ya, nih, aneh ngambil air dulu ya. Ya, Pak ya. Ya, ambil air. Sepi banget meja. Kalau nggak ada air, bawa selangnya aja kemari. Ya, kosong. Mandiin dia gelonggong. Yang manis-manis ya, Bang ya. Mbaknya mana, Mbak? Ada di dalam. Lagi ngapain sih? Masak Masak. Masak apaan, Mbak? sayur pasir, Apaan lagi? tumis kancing, Terus? segala sepit, semen. Elah. Bukan masak kali dia mau ngebangun. Biar lu agak aus. Nah, itu dong, Bang. Minum minum. Namanya dari jauh orang rantau masih tiba minum doang kagak. Dah, Mbak. Cup. Dah, lu minum dulu ya. Gua mau ngecek, gua mau cabut buat musola ono. Oh, buat musola. Ya. Ya. Dia mah biar dandanan begini juga soleh dia mah. Assalamualaikum. Salam. Ya. Iya Den, hati-hati Den, bebek nginjek beling. Gerah, euy. Boy, Ah, apaan sih? kemarin lu katanya di kerjain bocah, Boy. Boy, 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 boy. Emang gua anak jalanan. Makanya ini kacau banget. Lagian udah pada tua, masih ketipu sama bocah aja. Bocah begitu lagi. Kita tunggu aja di sini, ntar dia juga lewat. Ah lu payah lu boy, sama bocah aja dikerjain. Malu sama umur. Ya lecil, lu kalau ada di sini juga bakal dikerjain. Ya you know lah gue orangnya gimana. Slow. Tahu lu, belum aja lu dikerjain lu, Ming, ntar. Izin aja lu. Sabar, Wak. Gue sih bodo amat. Boy, gimana sih, Boy? Ah, si Boy. Lihat noh, datang-datang senyum-senyum kayak orang gila. Ngapa sih, Jak? Kayak kuda gitu lu. Lu habis jalan berdua kemarin sama Udin ya? Iya. Bener tuh, lu kan nggak ada kemarin. Emang kata gua homo. Kalau lu hitam. Baper dah. Kayak anak SMA baru pacaran lu. Wahai Zaki, mengapa engkau seperti itu? Lalu emang gak ada taunya. Kemarin gua habis ketemu cewek, kemarin ketemu di warkop, boy. Ah, lu yang bener, Jak. Bener, boy. Kemarin gua ketemu tiga bocah yang batu kemarin tuh yang di pinggir jalan tuh. Emang lu kemarin ketemu di mana? Gua juga kemarin kerjain tuh sama tuh bocah. Diputer-puterin gua. Sialan dong tuh orang bertiga. Sabar, Wak. Gedek kepala gua juga. Puyeng. Emang parah tuh ah bocah-bocahnya. Seriusan ente-ente pada? Iya, katanya dia pada mau nganterin ke rumah cewek yang kemarin. Taunya malah kita dikibulin. Lu nyai pada blow on, udah gede pada bisa dibohongin sama kecil. Lu kalau ada kemarin juga dikerjain pasti. Tahu lu, Jak. Ya ilah. Terus lu ketemu di mana, Jak? Lah kemarin mereka tabrak tuh dia di gapura sama gua. Bener tuh berarti dia kabur kemarin. Terus gimana? Lu nggak ngapa-ngapa kan tapinya? Ya untungnya sih nggak apa-apa. Terus lu ketemu itu cewek di mana dah? Nah pas gua kemarin kanterin tuh bocah ketemu dah. Mantap juga lu Jak. Keren dah buat lu dah, top. Lu tahu nggak cewek itu siapa? Siapa emangnya? Ternyata dia itu Lama amat gaya lu kayak film-film anuan. lah biar dramatis aja boy. Lama lu tandus. Lah bermarah kali. Kentang amat lu cerita kayak ibu gosip. Burung apa lu? Cada mulu sih, lama. Iya iya. Ternyata tuh cewek kakaknya Piki. Ah, yang bener lu, Jak. Seriusan boy, aneh mah nggak bercanda ini mah. Bener juga tuh, kemarin dia soalnya nanyain alamatnya si Piki. Kakaknya cakep. Adanya kayak Wagini. Lah, jangan-jangan anak pungut kali dia ya. Oh, lu ngomong sembarangan aja lu kena pasar lu. Pasal. Pasar. No, pasar no. Faisal. Ayo pindah, panas. Ayo deh, cabut yuk. Sono ayo depan warkop aja. Kotor di celana. Depan warkop aja, depan Ayo, Jak, warkop. situ aja, Jak. Lah, cabut, ayo lu. Oh iya, Mang. Si Uca kemana? Tutup warungnya begitu. Pulang kampung si Uca, seminggu pulangnya dia. Lah, Bisa pulang kampung juga doi John. Sian Jen doi Jen, gak bisa pulang kampung kemarin lebaran. Mumpung sekarang lagi longgaran nih PSSI. PSBB, PSSI mah main bola. Gede-gede blow on. Kenapa lu ketawa aja, Mang? Gak pulang kampung lu emang? Ntar aja pulangnya. Duitnya kurang. Ya udah Mang, mendingan cari duit dulu yang benar. Pulang kampung bawa sekarung tuh duit. Coba Mang, video call tuh si Uca tuh. Tanya kabarnya gimana tuh. Kagak nongol-nongol sampai sekarang. Oh iya, coba telepon lu dah. Wah, sibuk amat, ngapain sih, Mbak? Ini gua lagi main pacebo. Oh, emang ada apaan di pacar? Ada nenek-nenek mandi nggak pakai celana. Telepon. Mamang nih. Halo, Cak. Mana udah sampai belum? Saya sudah sampai, Mang. Saya nitip warung saya ya. Oh iya itu mak siap atuh beres. Tenang aja. Jangan lupa oleh-oleh ya. Sehat-sehat di sana. Ya udah, Mang. Saya mau makan dulu. Yo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Udah, ayo, Pak. Dalam dulu. Ayo, Nya lagi ngapain sih? lagi masak dia. Mak, Widih, udah pakai vici-vician dia sekarang. Buset, bukan main dia. Namanya Mamang, modern sekarang mah. Hei, itu siapa sih? Bocah gila kali ya main geber-geber aja. Nggak tau kampungan gua apa? Bocah kampung lo. kasih nih. Apa lu? Apa? Bocah marah-marah mulu kayak tukang somai. Siapa sih itu orang? Gila, gila. Ada sopan santunnya tuh. Kasih tahu apa? Orang ini sih. Lah.